Minung nunnak hi tikhu pangpar zanmang vek men si khal sehla, cuvek a fiang lomi nunnak neitu tuihzan tiang damnak cahnak thawn a thu dinpi thei leh sal dingin caan ṭha i petu Pathian hmin ka thangṭhat si. A liamcia kan sermon neta bik ah James bung 1nak kan ṭheh i, tuihzan ah bung 2nak cang 1nak ihsin cang 13nak ah ṭhumawi in thazaang kan la tlang leh sal ding. Cathiang ka siar ding. Ka u le ka nau tla, ropinnak lal kan Bawipa Jesuh Khrih, nan zumnak ah mi thleidan nei hlah uh. Cang 6nak. Asinain nannih in mi farah pawl nan hmuhsuam, milian pawl cun an lo palbet ih thuṭhennak ah an lo dir ṭheu a si lo maw? Kawh nan sinak hmin zah um cu an thangsiat a si lo maw? A thu thianghlim thluasuah petu kan Pathian a hmaisa hmin thangṭhat in um seh. Amen. James bung 2 cang 1nak ihsin cang 13nak ah ṭhumawi in thazaang tuihzan caan ah la ding ih timtuahnak ka neihmi cu tuksumza thleidan awknak ti hi kan thulung si ding. Bible caan rak ngan lai caan ah nasa zet in zumtu lakah seh, khawvel mi pawl lakah seh, thleidan awknak hi a rak leng si. Jews mi le Gentile mi lakah, Greek mi le Barbarian mi pawl lakah, cun bawi le sal lakah, milian le farah lakah nasa zet in thleidan awknak a rak khat. Cumi pawl lakah a tlanglengmi James in ca kuatmi Israel miphun 12 zumtu pawl thleidan awknak lak ihsin ziang vekin thiarfihlim aw ding an si ti hi thazaang peknak ah hin a run hmang ih, cuvekin tuihzan caan khalah nasa zet ih thleidan awknak ram kan tlanlen lai ah hin mi piangthar Pathian fate pawl cu ziang vekin saw thleidan awknak lakah thiarfihlim aw ding kan si timi hi James bung 2 cang 1 ihsin cang 13nak ah ṭhumawi in thazaang la tlang dingah timtuahnak ka nei si. Ih tuksumza thleidan awknak hi ziang ruangah saw ṭih a nun tuk lawmam? Ziang ruangah saw cuvek thinlung cu nei lo ding le cuvek tuahsernak cu nei lo dingah Pathian mi le fa pawl a poimawh tuk lawmam ti le cu a pakhatnak ah dik lonak thawn midang thuṭhennak thlentu a si thei ruangah a si. Cang 1nak ihsin cang 4nak kan zoh a si ahcun mihrek an rak ra, milian, sui le ngun thawn, hni le puan ṭha ṭha thawn khawmawknak hmun ih an rat tikah sunlawinak an rak pe. Tokham sangah an rak toter. Mi farah an rat tikah nang khitawk ah khin va ding men, nang cu ka ketang ah to men ti vekin an lakah thleidan awknak nasa zetin a rak leng. Cuvek ih mi piangthar zumtu pawl lakah thleidan awknak a suah ding le Bawipa in ngai poimawh bikmi hi kan lenglam ih kan angki hi kan sinak in tahnak a si hrimhrim lo. Kan sui le kan ngun hi Pathian in in tahnak a si lo. Pathian in in tahnak cu sunglam ih thlarau neitu kan sinak le Pathian in amai hmuihmel cuang ih in tuahmi minung ih ṭanphu in ret tuk lai ah hni le puan men le sum le pai zawng men le sui le ngun zawng men ih an tah awk kha James a thin a na tuk. Curuangah thleidan awknak cun ziang thil a suah ti le cu dik lonak thawn milian le farah pawl kha direct in an dinhmun thleidan ih ṭhen, thuṭhen sualnak kha direct in mi a hrin cih lo li ṭheu si. Curuangah Pathian fate pawl hrangah ralrin a poimawh zetnak cu si. Cang 4nak hitin a ti, nanmah le nanmah lakah thleidan awknak nei in khuaruahnak ṭha lo hmang ih thuṭhennak ah nan cang lo ding sawm, tiah a ti. Thuṭhennak anmah lakar ah dik lonak thinlung put thawi thuṭhen awknak kha a rak suak ta a si. Cu lawng si lo, ziang a suah bet ti le cu thleidan awknak cun ziang a suah bet ti le cu Pathian ih ngaihsakmi hmuhsuamnak thlentu ah a cang thei fawn si. James bung 2 cang 5nak ihsin cang 6nak kan run zoh si ahcun an lakah thleidan awknak a ummi cu hitin a rel ih cang 5nak ahcun zo pawl saw an thleidan ti le cu mi farah le mi harsa pawl si. Cuih pawl hnenah khan Pathian ngaihsaktu minung mi farah ṭia lo pawl kha an hmuhsuamter ih a si. Cuvekin an lakah hmuhsuam awknak kha nasa zetin a thleng. Bung 1 cang 27nak khalah in rak zirhmi cu ziangtin a ti ti le cu nuhmei bawmtu nei lo le nu le pa nei lo, ṭia lo, farah harsa pawl hi nan ṭanpi ding. Cuvek ih midang ṭanpi duhnak kha Pathian ih faktlak biaknak cu si, tiah James bung 1 cang 26 le cang 27nak khalah kan rak zir zo. Cuvek thotho in Salm number 82 cang 3nak khalah, mi farah pawl le pa nei lo pawl hum uh, mi zonzai pawl le mi tlasam pawl parah diknak tuah uh, a ti. Mi zonzai le mi tlasam pawl le farah pawl parah diknak tuah ding hi Pathian in fialmi si. Salm number 68 cang 5nak khalah Pathian cu pa nei lo pawl ih pa, nuhmei pawl ih nuhmei pawl humtu a si, tiah a ti. Cule Salm number 68 cang 10nak khalah na ṭhatnak in mi farah pawl na cawm, tiah Pathian kha sunlawinak a hon pe. Cu lawng si hlah, Isaiah bung 1 cang 17nak khalah pa nei lo pawl hum in nuhmei lo pawl ṭan uh, tiah a fale pawl in fial bet si. Cumi lai ah hin Pathian in a ngaihsak tukmi pawl kha anih in an rak nautat ih mi farah pawl cu an rak palbet pang ta si cu. Thleidan awknak in ziang thil a suah ti le cu Pathian ih ngaihsakmi ngaihsak thiam nawn lo ih Pathian ih ngaihsakmi pawl palbetnak a suah ta si. Curuangah thleidan awknak hi ṭihnungza thil si. Cule a pathumnak ah ziang ruangah thleidan awknak hi ṭih a nung tuk lawmam ti le cu cang 7nak kan zoh a si le cu, kawh nan sinak hmin za um cu an thangsiat a si lo maw, tiah a ti. Cang 7nak thawi pehpar awn kan hmuh theimi cu Pathian sunlawinak phentu si ta riai uh. Thleidan awknak cun ziangmi a phen? Pathian sunlawinak a phen. Min kan nunnak ihsin, min zumtu pawl nunnak hi thim lakah eng ding le Pathian ngaihsak lotu pawl lakah Khrih hmuihmel leng ding a si lai ah min Pathian sawn riangri an thangsiat ta si. Zumtu pawl ih thleidannak thinlung put ruangah, curuangah thleidannak thinlung put na neih ka neih sung hmuahhmuah ah Bawipa in sunlawinak a co thei dah lo. A netnak ah, a palinak ah langter ka duhmi cu cang 8nak ihsin cang 13nak, Pathian dan pa a baltu ih canpangnak si. Cang 8nak ahcun hitin a ti, Cathianghlim in a ti bangtukin nangmah le nangmah na duhdawt awk vekin na innhnen duhdawt pei, ti hi a si. Asinan dan cun, Pathian dan cun mi hnen ih kan leiba hi duhdawtnak lawnglawng a si ding hi in fial. Asinain thleidan awknak cun Pathian ih dan zumtu mi piangthar na si nain na thlun lo zia, Pathian dan pahbaltu na sinak langtertu hi thleidan awknak thinlung si. Curuangah Matthai bung 7 cang 12nak ahcun, curuangah mi in nan parah tuah seh ti nan duhmi hmuahhmuah kha an par khalah va tuah uh. Ziangahtile hihi dan le profet pawl ih cazual cu a si, tiah Leviticus bung 19 cang 18 ta he la in Matthai in a run ngan leh sal si. Kan parah le mi in thil ṭha an tuah ding kan duh. Kanman le mi nauta le farah le a si lo le mi hawi zawng lo va ti sehla, phundang ih kan sim si le cu, mi bang lo, mi bang lo kan ti ding maw, mi bang lo kan ti ding saw. Cuvek pawl va nautatnak hi, duhdawtnak va langter lonak hi ziang a si ti le cu Pathian dan pahbalnak langtertu a si. Cu lawng si hlah, cang 9nak ahcun cumi ah khan Pathian dan pahbaltu nan si ti. Cang 10nak ahcun Pathian dan hi pakhat nan thlun lo a si le a zate pahbaltu nan si a ti. Pathian fale nu, duhdawtnak na tlaksam ruangah le na thlauthlak ruangah le thleidannak in na nunnak a lo zel pang ruangah ziangzat minung ziangzat riahsawn a siatter, minung paziat thinsawn a nauter, minung paziat ih lungso na kuaiter. Tuihzan ah thleidan awknak hin ziangtluk in saw mi a hnor nasa dih, ziangtluk in saw Pathian dan pahbaltu ah mi a can ih, ziangtluk in saw Pathian fale pawl nunnak hmangin Pathian in sunlawinak co loin Pathian hmel phentu ah a can ti hi fiangten na thei zo si. Tuihzan ah cuvek thinlung put thawi Bawipa a riantu na si pang si ahcun na thinlung put thleng awla Pathian duhnak lamzin hoi in duhdawtnak kir leh sal in hi ṭihnungza a simi, tuksumza a simi thleidan awknak ihsin thiar fihlim aw zaang uh si ti hi thazaang lo pek ka duhmi si. Pathian in a hmin sunlawinak hrangah le midang hrang ih thluasuahnak thlentu kan si theinak ding hrangah a hmaika ah soihnawm kai lo kan si theinak ding hrang ih thiar fihlim awtu, thleidan awknak lak ihsin thiangte ih Pathian mithmai zoh ih a dingtu a fale kan sinak dingah Bawipa in kan zate hrangah a thu mal in sawmsak seh. Amen.